Wakil Wali Kota Banjarmasin Ananda memberikan bantuan kepada korban musibah kebakaran di Jalan RE Marta Dinata, Kelurahan Telawang, Banjarmasin Barat. Bantuan yang disalurkan berupa sembako, bahan pakaian, wan keperluan gasan kakanakan ini disalurkan baisukan Senin 24 Februari 2025, dan merupakan kolaborasi antara Dinas Sosial wan Kesra. Wakil Wali Kota Banjarmasin, Ananda, memberikan bantuan kepada korban musibah kebakaran di Jalan RE Marta Dinata, Kelurahan Telawang, Banjarmasin Barat. Bantuan berupa sembako, bahan pakaian, wan keperluan gasan kakanakan disalurkan baisukan Senin 24 Februari 2025. Wakil Wali Kota Banjarmasin Ananda wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, bantuan nang disalurkan ini merupakan kolaborasi antara Dinas Sosial wan Kesra. Rentannya musibah kebakaran terjadi di Kota Seribu Sungai ini nantinya akan diidentifikasi penyebab utamanya serta dibahas bersama-sama dinas terkait. Ananda pun menyatakan sudah berkomitmen untuk memperhatikan seberataan relawan Damkar nang telah bekerja murni karena dedikasi, kada lantaran insentif. Sebagai langkah konkretnya, pemerintah kota berencana mendata relawan Damkar secara resmi wan menetapkan standar kelayakan gasan bubuhan petugas relawan kebakaran ini. Jadi kan terjadi kebakaran pada hari Jumat. Jadi ini adalah bentuk tanggung jawab dari pemerintah Kota Banjarmasin terhadap warganya. Jadi tadi diserahkan bantuan dari Dinas Sosial dan dari Kesra. Habis ini ulun akan berpindah ke korban kebakaran berikutnya. Kami sih berharap, ya, Min Ananda berharap bahwa kebakaran ini akan kita coba mitigasi apa penyebabnya sehingga sering sekali terjadi kebakaran. Kita akan lihat apakah instalasi listriknya terlalu rapuh ataukah apa bentuk bangunannya kah dari rumah, ataukah ibaratnya karena memang density kepadatan penduduk kita kan 8.000 orang per kilometer persegi. Jadi ini yang akan kita mitigasi. Insya Allah nanti jam 10 saya akan rapat dengan profesor dari Jepang. Kita akan mencoba memitigasi semua aspek. Bu, kalau untuk program sendiri, Bu, kalau pian dengan relawan Damkar ini sebenarnya dukungan seperti Oh, tentu kami sudah berkomitmen kepada semua relawan Damkar bahwa kami akan memberikan perhatian seluas-luasnya karena kami tahu bahwa mereka sebagai relawan itu hanya karena dedikasi, tidak ada embel-embel insentif dan lain-lain. Oleh karena itu kami berharap nanti di pemerintah Kota Banjarmasin kita begitu kami akan benar-benar bekerja secara permanen, karena ini kami belum bekerja secara permanen, semi permanen anggaplah seperti itu, karena cuma 2 hari setengah saya di Kota Banjarmasin sebelum ke Magelang. Nah, insya Allah kita akan duduk bersama, kemudian kita akan benar-benar kita data. Jadi tidak sembarang orang bisa ibaratnya menjadi, jadi relawan BPK itu akan kita bagi-bagi, ibaratnya yang relawan, kemudian akan ada yang benar-benar kita angkat sebagai relawan yang memang terdaftar di Pemko. Nah, relawan terdaftar di Pemko itu yang harus memenuhi syarat. Misalnya kalau misalnya jadi sopir BPK berarti harus punya SIM, harus punya kemampuan menyetir gitu. Kemudian mobilnya juga harus memang layak untuk dipakai. Lurah Telawang Rabiul Awalin memadahakan mereka mendapatkan bantuan sesuai dengan hasil pendataan pada mereka nang terdampak pada musibah kebakaran ini. Ulun ucapkan banyak terima kasih kepada pemerintah Kota Banjarmasin yang mana sudah membantu masyarakat Kelurahan Telawang yang sudah terdampak musibah kebakaran. Mudah-mudahan bantuan dari pemerintah kota ini dapat meringankan beban dari warga Telawang yang sudah terdampak ini juga. Dan juga kita laporkan bahwasanya yang terdampak ini adalah lima buah KK dan ada 12 jiwa. Mungkin itu. Mungkin ada himbauan nggak, khususnya di Telawang ini kan kita tahu, Pak, untuk kondisi sendiri. Oh ya, padat penduduk dan lain-lain. Kita menghimbau kepada seluruh masyarakat Kota Banjarmasin, khususnya warga Telawang, untuk berhati-hati terhadap lingkungannya, terutama terhadap musibah kebakaran ini. Dan juga kita selalu menghimbau kepada masyarakat, selain dari untuk musibah kebakaran, kita menghimbau juga di mana kita sekarang ini kan ada terjadi apa, teror sampah. Jadi kita menghimbau kepada masyarakat kita juga untuk melakukan pilah-pilah sampah. Mungkin itu. Apa aja tadi yang diserahkan bantuannya? Jadi serahkan tadi ada dari sembako juga dan peralatan dapur. Tanggap darurat intinya, Pak, lah. Tanggap darurat. Oh, bantuan tanggap darurat. Ini rusak parah semua kan nih? Satu buah rumah yang rusak parah, yang lainnya karena di satu buah rumah ini ada tiga KK. Kebakaran yang terjadi di Jalan RE Marta Dinata, Kelurahan Telawang, Banjarmasin Barat, kamarian Jumat 21 Februari 2025, sekitar pukul 16 WITA, menghanguskan dua buah rumah nang dihuni lima kepala keluarga wan 12 jiwa.